lɛib ur yelli. Yal yiwen ɣef wacu i yettru. Neqqar win yerbeḥ yufa-t, idrimen yebna imuqan, axxam am temdint tafat, nusem seg-s mi ten-muqel. Aḥlil taluft ziɣ tumert, yak ma aɣbel-is d axal. Yal amdan deg wamek i yella, d tamuɣli i yemxallafen, wa d iɣi wasif yezger, yezzuɣer yid-s iḥulfan. Wayeḍ yečča-t dayen yezder, wis taftist deg tafat. Akken yebɣu teḥrez fell-aɣ. Tcudd-d si yal tama. Ur ttmuqul ar wi tɣileḍ ɣur-sen tefra. Ar bab-nneɣ i yella leslak. Nessaram ɣur-s ad nerǧu. Ya. Ya. Lmalak. Serreḥ, serreḥ. Ṣber. Ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ tura. Teqqim dagi? Qqim. Ayen ur tebɣiḍ ara ad tkecmeḍ a Bahya? Ur sɛiɣ ara ul ara ikecmen ar daxel. Ur xeddem ara ṭṭir i leḥwayeǧ. Wagi d lmektub n Ṛebbi. Ala ayen yebɣa Ṛebbi ara yeḍrun. Anda wa kra teččeḍ neɣ tesweḍ? Ur zmireɣ ara. Bahya. Aql-i ttheggiɣ-am-d une surprise ack-itt. Aɣbel deg-i. Mazal ddunit ɣezzifet. Iyyaɣ tura nekcem. Ttxil. Ay. Ttxil. Wa tinnat. Qad heddreɣ yid-m. D acu? Nekkini isem-nni Ḥakima, mačči tinnat. Ḥku-yi-d timellalin ukk n la vanille. Yerbeḥ, acḥal? 10. Azzel. Acu i kem-yuɣen a yelli? Ɛla wi kem-iwten? Nnuɣen-kem imawlan-im? Ala. D acu ihi? Ugin ad yi-awin ar Kanada. Ayɣer? Ur d-fkin ara lviza. Uɣur ara teqqimeḍ ihi? Ur ẓriɣ ara. Xali-s n baba, igumma tameṭṭut-is. Xalti, igumma wergaz-is. Ur ẓriɣ ara anda ara ruḥeɣ. Ur ttagad, ad teqqimeḍ ɣur-i. Ɣur-i ad teqqimeḍ. Axxam yella. Kemm d yelli, nekk d am akken d yemma-m. Ur ttagad. Ur ttagad, ur ttagad. Ur ttagad a yelli, ur ttagad. I ṣṣerf? Atah ṣṣerf. Ṣaḥit mi tceggɛeḍ. Ḥakima, anda i truḥeḍ a yelli? Deg wussan i ttqellibeɣ-kem. Anda i truḥeḍ a yelli? Ruḥeɣ wwiɣ-as timellalin i ṭaṭa Ṭawes. Ṣaḥit a yelli. A mama, iwacu ɛni baba i iɛawed zzwaǧ? Teẓriḍ iwacu? Iwakken ad tesɛuḍ ayetma-m. Ad tleɛbem la marine, ad tɛumem di la piscine. Ur tebɣiḍ ara ad tesɛuḍ weltma-m neɣ gma-m? Ih, bɣiɣ. Ya a yelli. Ruza, Ruza, tleɛbeḍ s ṭumubil? I tura, amek ara nexdem? Ulac acu ara nexdem. Amek ulac akk tura tifrat i taluft-agi? Ad tettwaliḍ. Ɛemmi yugi-tt, weltma-m kifkif. Acu i tebɣiḍ ad xedmeɣ nekki? Ihi akka taqcict-agi ad tt-nḍegger ɣer berra. Ala, ur tt-nettḍeggir ara. Tella tifrat nniḍen. D acu-tt? Tettnawal aṭas. Amek? La DAS? La DAS, ih. Xerṣum dinna yella ssqef ideg ad teddari. Anwa akka? Ruḥ, ruḥ, ma llan weddi. Mselxir a yelli. Mselxir a nna. Ruḥ ad awen-meslayeɣ kemm d urgaz-im. D lxir kan? D lxir a yelli. Meɛna mačči dagi ɣef tewwurt. Zemreɣ ad n-kecmeɣ? Anɛam, kcem a nna, kcem. Kcem, lɛeslama. Ya Rebbi, tselmeḍ. Lɛeslama-k. Mselxir a mmi. Mselxir a yemma. Mreḥba. Ɛeslama a tata Sekkura. Tamelḥant. Ɛni tessneḍ Ṛuza? Ssneɣ-tt, ih. Icebba-yi Rebbi, nemyussan déjà, neɣ ala? Yezmer lḥal a mmi. Sɛiɣ taḥanut n lxeḍra dagi kan, ur tebɛid ara. Yezmer lḥal, ih, xas ulamma yeɛni nekkini ur d-qeṭṭuɣ ara s ṭṭaqa dagi. Yezmer ahat ɛeddaɣ-n déjà. Usiɣ-d ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef Ṛuza. D nettat i yi-nnan ad truḥem ar Kanada, nettat ur s-d-fkin ara lviza. D armi s-nniɣ ma yella ulac wuɣur ad tt-teǧǧem, tzemrem ad tt-teǧǧem ɣur-i. Kunwi d areskal, nekkini d lwens. Ihi tessneḍ mliḥ Ṛuza? Ssneɣ-tt. Ssneɣ-tt mliḥ. Amek? Nniɣ-am, ssneɣ-tt. Tettɛedday-d kul ass ar tḥanut. Ḥemmleɣ-tt u tḥemmel-iyi. A Ṛuza yelli, tessneḍ tameṭṭut-nni? Ih, ssneɣ-tt. Tebɣiḍ ad teqqimeḍ ar ɣur-s? Ih, bɣiɣ ad qqimeɣ. Ur tqelliq ara a yelli, yak. Ad nruḥ tikkelt-agi, asmi ara d-nuɣal, ncallah ad kem-nawi yid-neɣ, yak. Ihi, ma teẓriḍ a Nayet, ad nwali, ad d-ifekker Rebbi deg yella leṣlaḥ, ncallah. Ncallah a mmi. Mi barek Rebbi. Ulac uɣilif. Ad teqqimeḍ ad teččeḍ imensi yid-neɣ, ihi? Di lxir a yelli. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ad isahel Rebbi. Ruḥ di sslama Rebbi. Muqel, muqel. Atan Racid-nni i k-d-hedṛeɣ fell-as. D wihin. Tura ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Si Racid, azul fell-ak. D kečč ay aqarniḍ? Ah, Si Racid, kla qqimeɣ deg lqahwa, ẓriɣ-k-id. Ɛeddaɣ-d ɣur-k, nniɣ-as ad qqimeɣ yid-k ciṭuḥ. Awa, ẓriɣ-ken. Kečč ssneɣ-k d uccen. Tesraḥayeḍ les affaires deg lebɛid. Acu k-id-iwwin? Tessneḍ nekk, ur ttḍeyyiɛ ara lweqt kan akka. Ma teḥwaǧeḍ kra, ini-d neɣ. Aha, aha, Si Racid, s leɛqel. Wahi d akelyan. Anwa wihin? Ih, d wihin, ih. Yedda-d yid-i a Si Racid. Meḥfud! Meḥfud! Rbeḥ, rbeḥ! 30 melyun. Amek? Ur ttḥawal ara akk lehdur. Awi neɣ qqim. Liḥala akk teṭṭef s legraf akk. D amennuɣ ad ttnaɣ d lkuca. Ibulwan-is akk qelɛen akk. Semmeḍ. Semmeḍ, ah? Semmeḍ. C'est normal semmeḍ. Lkuca iman am nekkni medden ur tt-nesɛi ara. Tagi d liḥala tura, ah? Qqim ihi ad ak-d-ḥkuɣ, qqim. Qqim ad ak-d-ḥkuɣ. Xir, ncallah, lxir, ncallah, di. A dadda-k Salem, yuɣal d amilyardir. Oh, ula d kemmini. Tenwiḍ kan imi d-yuɣ ciṭuḥ n tkamyunt-nni, dɣa wissen s anda i yewweḍ. Ciṭ n tkamyunt. Argaz yuɣ lfirma anect n leɛǧeb. Yerna yuɣ-as i lalla-s la villa, Allah, Allah. Neɛna Rebbi s-id-tewwiḍ daɣ taqsiṭ-agi, neɣ turgaḍ leɛca? Ur turgaɣ ara leɛca. Nanna-k Faḍma i d-yusan ɣer ṭṭbib, tekcem-d teḥka-d kullec. Nanna Faḍma, tesmeḥsiseḍ-as i Nanna Faḍma, ad tettxerrif kan tinna. Ur txerref ara, ur k-d-ḥkiɣ ara armi d-konfirmiɣ. Akken s-qqaren, anwi zzman-ik ay ifker, akka segmi d-nekker. Ẓriɣ, am d-iniɣ, Salem ssneɣ-t nekkini. Iban d akridi i d-yewwi. Rju kan tura, ad s-faken, ad d-zzin fell-as widak-nni i s-id-ireḍlen. Ad twaliḍ imir, wellah ar akka, ar d-iɣez-d iḍudan-is, akka, ha? Ttkellix iman-ik, yak? I tura, ṣafi tesɣa ayefki yeḥman? Ad tesweḍ ayefki yeḥman? Tura ruḥ ad ak-d-zedmeɣ isɣaren, ad ak-d-seḥmuɣ ayefki yeḥman, neɣ? Lalla tezdeɣ lvila, ma d nekk ad ttnaɣeɣ d lkuca. Acu i tewwiḍ yid-k? Très bien. Yak ça va? Tqellqeḍ ara? Ça va, chef, ncallah d lxir. Aql-aɣ yid-k, ur ttugad ara. Akcem? Ana ya chef. Atni iṣurdiyen. 30 melyun. C'est des billets n 100 000. Ad newwi akk enregistré les numéros-nsen. Ax. Atan tuɣal d amerkanti, ah. Terram-as lmikru neɣ mazal? Mazal. Tura nehwa dak sas neɛli mitir GPS umikru. Ixad waddak lqecc-ik. Parce que deg tlemmast n lebḥer ay teqrib d-tfent tqejjarin-ik. Ya ttanabaya. Wagi d axxam. Dagi d tibḥirt. Ha? Ččina, lqaras. Tamayin agwaddat. Yecbeḥ. Ih. I wihin akka d azemmur? D azemmur, ah, d tilqamin timecṭuḥin, akka, drus ay mi teẓẓan. Ma d tagi, tasarut deg uxxam. Ruḥ ad tvizited. Iya, mačči d targit, ih. Ali, ali, ad teẓreḍ la vue tesɛiḍ sya. Yecbeḥ. Même s deffir-agi, llan lkuryat. Ad nexdem tisita après. Ih. Iyya, ad tkecmeḍ s axxam. Dagi tellam? Ɛni ur temsefhamem ara? Awa xaṭi, bien. Meḥfuḍ, Lhadi, Nurdin. Yeqqim-d Lḥamid akked Ɛafif ad ten-naf ukessar. Ḥessem-iyi-d mliḥ. Kriɣ-d sin iṭaksi. Ad txellṣem 50000 i yiwen. Ix meqqar sɛan laman les clandestins-agi, mačči? Awa ur tqelliq ara, ssneɣ-ten mliḥ, d iḥbiben-iw. Ma meqqar tesɛam idrimen? D ayen i k-yexṭan, llan. Imala ad nebḍut ɣef sin. Ad nruḥ tlata tlata. Kečč, kečč, ad teddum yid-i. Kečči, ayya. Ayya. Atna Lḥamid yettraǧu ukessar. Waḥed Ɛafif. Ḥerket. Akcem. A ccaf, atan sawlen-aɣ-d imarin n groupe n ḥerraga ɣer Ṭṭarf. Melmi ruḥen? Iḍ-agi. Siwel i la police n Ṭṭarf tout de suite. Ad ceggɛen un groupe ad ten-ɛassen. Yerbeḥ a ccaf. Ɣiwel. Ɛla xir a yelli. Ur ttugad ara. Am d-xemmeɣ kan lekwaɣeḍ, ad d-uɣaleɣ ad kem-awiɣ. Ya. Ya. Attan a Sekkura. Ǧǧiɣ-am-tt-id d lamana. Ttxil-m, ḥerz-itt. Kkes aɣbel, attan d yelli. Yak tessneḍ-iyi ḥemmleɣ-kem. Ulac acu ad tt-ixaṣṣen, ur ttḥebbir ara. Ur ttagad. Ur ttagad. I teẓriḍ ḥemmleɣ-kem. Ur ttagad. Heggaɣ-am kullec i texxamt. Tesɛiḍ kullec. Ya tura nekcem s axxam, twaliḍ taxxamt-im. Tebɣiḍ ad truḥeḍ ad teɣreḍ? Yani ass-agi nekk ad kem-yessiwḍen arma d tawwurt n lakul. Rǧu ad d-rreɣ tawwurt. Iya a yelli. Ur ttagad. Abay. Awi-d kkes-d akk cwiṭ cwiṭ, ad t-nawi ɣer lǧameɛ. Ma yella ur yesɛin ara meqqar ad s-ten-fken. Wellah ar d lɛali-tt, ih. Wellah llan msakit medden ma ufan acu ad ččen. Akka. Nna yefk Rebbi ad d-yefk. Ah, d awal. Tfak. Lqaɛa d agerruj. Ad s-tefkeḍ lḥaǧa ad k-d-terr meyya, ur k-tbuxel ara. Meɛna ula d nekkni nerna-yas acemmer iɣallen. Akka. Ad k-d-tefk yiwet tbidest? Awi-d, awi-d tamuqit sinna, rnu-d cwiya n ṭumaṭic. Ini-as wuccen, lmektub, yeḥwaǧ aneggez. A ziɣ tessneḍ. Akka, ulac kra mebla kra, ma tcemmreḍ ara iɣallen-ik amek ih? D ayen akkagi? Mazal kan tagi ad tt-id-seggmeɣ, dɣa d ayen. Rnu-d ma, ɣas cwiṭ, aywa. Ayya ihi, bismillah. Anɛam a Nna Sekkura. Ad tewwet tiqit deg waman? Ala. Ala. D acu ihi? Atni dagi. Kul ass ttakeɣ-am-ten-id, kul ass tettwaliḍ-ten. Hata. Dayen? Win le conservatoire. Ih. Yerbeḥ. Hata. Nehni ttaseɣ kan dagi nnig uqerruy-iw. Ha-ten dagi. Yak am txemmeɣ neɣ din a Nna Sekkura? Ferḥeɣ yes-m a yelli. Cfuɛa. Ferḥeɣ yes-m a yelli. Tewwḍeḍ lebɣi n wul-im. Wwḍeɣ ɣer lebɣi n wul-iw s yisem n Nna Sekkura. D kemm i yi-yessawḍen ar wass-a, anda wwḍeɣ akka ass-agi. Lxir-im ur t-tettuɣ ara. D kemm i yi-ijemɛen, i yi-d-iṛebban, i yi-yesseɣren. Kemm i yenɛettaben fell-i. D kemm i yi-d-yefkan leḥnana. D kemm i yi-d-yefkan akk lkuraj-agi-inek, i t-id-wwiɣ les diplômes-ihinna. Ṣafi ihi, ula les diplômes-agi d agla-m kemmi. Lwajeb-iw kan i xedmeɣ a yelli. Lwajeb-iw kan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad kem-weṣṣiɣ a yelli. Anɛam. Anɛam. Ttḥadar iman-im. Twala anda teggareḍ iḍarren-im. Anda teggareḍ iḍarren-im kemmini a Nna Sekkura, ara greɣ iḍarren-iw ula d nekkini. Ad nettili lwaḥid kan. Teẓriḍ akken i d-tekkreḍ akken i d tameẓyant, akken i kat ula d tura. Uḥwaǧeɣ-kem ad tiliḍ ar ɣur-i. Ad kem-id-ttafeɣ toujours ar idisan-iw, akka kem-id-ttafeɣ akka tura imi meqqreɣ. Akka dayen. Ifuk umecwar. Ala, ttxil-m a Nna Sekkura ur d-qqar ara akkagini. Mazal lbaraka-m. U yerna yak nniɣ-am, ḥwaǧeɣ-kem ad tiliḍ ar ɣur-i. Ad m-d-fkeɣ aman? Acu kem-yuɣen a Nna Sekkura? Ajdem tqeɛdeḍ mkarḍi. Tqeɛdeḍ akka? Lḥaǧa. Anɛam a Nna Sekkura, d lxir. acu i kem-yuɣen a Nna Sekkura? Yemma. Ha? Yemma. Yemma? D acu i tt-yuɣen yemma, Nna Sekkura? Nna Sekkura, ttxil-m. Nna Sekkura. Nna Sekkura. Nna Sekkura. Nna Sekkura. Nna Sekkura, ǧaǧa. Ǧaǧa, Nna Sekkura. Ttxil-m, Nna Sekkura. Ǧaǧa, ad ḥwaǧeɣ kan i ddunit-iw. Ala kemm i sɛiɣ, a Nna Sekkura. Ǧaǧa, Nna Sekkura, ttxil-m, ala kemm i sɛiɣ kan, Nna Sekkura. Kem-irḥem Rebbi a Tata Sekkura. Lxir fell-awen. Axir a yelli. Axir a yelli. Iyya qqim-d ad tesweḍ lqahwa. Ala, ur steḥqeɣ ara. Neɣ a yelli ad truḥeḍ akkenni. Sew ciṭuḥ le jus neɣ tagaṭut. Ala, u yerna atan ḥareɣ akken ara awḍeɣ. Awi meqqar tagaṭut yid-m, ečč-itt deg ubrid. Ouais. Ruḥ tagi ad tawi. Ṣaḥḥit a yelli. Tagi ad tawi. Ttḥadaret iman-nwen. Ad isahel Rebbi. Ttḥadar iman-im a yelli. Ad ɣ-iḥader Rebbi subḥanahu. Bye bye. Bye. Wellah ar bɣiɣ lukan tečči kra. Anef-as, anef-as. Anef-as ad teṛwiḥ. Ilaq ad teẓreḍ belli leqraya-agi n ṭṭbib tewɛer aṭas, aṭas. Ẓriɣ tewɛer, lameɛna ilaq ad tqewwet iman-is. A gma tekker akk-ihin i laẓ. Aḥǧib, mačči d nekkini am islemden annect-agi. Ḥṣu belli ulac kra bla kra. A lukan i k-yeɛǧib keččini tettaɣ-ak awal. Wagi ẓriɣ, s tidet. Am d-iniɣ ṛṛay-iw. Nekkini, kunṭaɣ s yis aṭas, aṭas. Ad ɣ-tt-iḥrez Ṛebbi. Ncallah. Lameɛna teẓriḍ, d kečč i s-ittellin tiṭ. Ih, anwa i baba-s? Ečč, mačči d kemmini, i kemmini. Ṣbaḥ lxir, bonjour. Ça va, vous allez bien? Lḥemdulillah, anɛam a weltma. Walaɣ kan l'annonce-nwen ɣef ixeddim dɣa sawleɣ-d. Semḥeɣ kan, poste-nni d ayen nefka. Maɛlic, tanemmirt, ṣaḥḥa. Ilaq ad ḥewseɣ ayen nniḍen. Allô? Allô? Bonjour, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ nnur. Vous allez bien? Lḥemdulillah, i kunwi? Labas. Walaɣ l'annonce-nwen dɣa sawleɣ-d ɣef ixeddim. Acu n diplôme i tesɛiḍ a weltma? Les beaux-arts, décoration, design, art plastique. Di leɛnaya-k-im, l'expérience tesɛiḍ? Ala, a gma, ur sɛiɣ ara l'expérience. Tura kan i fukeɣ leqraya-inu. Semḥ-aneɣ kan a weltma, kunwi nettḥewwis wid yesɛan l'expérience. Ih, maɛlic, fehmeɣ-k-id. Di laman. Ṣaḥ. L'expérience. Allô? Allô? Ṣbaḥ lxir. Ɛeslama, lxir. Ça va, vous allez bien? Lḥemdulillah, i kemmini? Labas. Lḥemdulillah. Walaɣ l'annonce-nwen dɣa sawleɣ-d ɣef ixeddim. Acu diplôme i tesɛiḍ? Les beaux-arts. Ttwaliɣ axeddim ur ẓriɣ ara ma d agli, ncallah ssarameɣ ad d-afeɣ amḍiq-iw akk yid-wen. Bien, d ayen ad nettnadi. Yella wamek ara bduɣ ɣur-wen? Tesɛiḍ l'expérience? Ala, werɛad sɛiɣ l'expérience. Akken kan i kfiɣ leqraya-inu. Maɛlic, nesɛa l'équipe yesɛan l'expérience. Txedmeḍ akid-sen. Incallah. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ceyyeɛ-aɣ-d CV-inem. Yerbeḥ, tura kan ad t-id... Ar wanda lameɛna ad t-id-ceggɛeɣ? Ceyyeɛ-it-id ar l'email-nni i yellan seddaw l'annonce-nni, madame. Eh, yerbeḥ, tura ad waliɣ ad t-id-ceggɛeɣ. Ṣaḥḥa, madame. Ṣaḥḥa, tanemmirt. Di lehna. Bon. CV-inu.